Raws koj txiv thiab niam yau nkawd nyob ces nkawd yeej tsis hlub koj. Tuaj nrog niam nyob es niam txom txom nyem los niam muaj li cas noj li ntawd, muaj li cas siv li ntawd na mog. Ntshe txhob mus tsev. Ntxawg, ua cas zoo li hnub no koj tuaj koj nyuaj nyuaj siab li na, muaj dab tsi no los? Maiv Nyiaj, twb yog kuv tuaj nrhiav koj es kuv txiv cem kuv, kuv txiv tsis pub nrog kuv txiv nyob lawm. Tam sim no kuv thiaj mus nrog kuv niam nyob lawm os. Kuv tsis pom qab xyov kuv yuav ua li cas zoo kiag li. Ntxawg, koj kuj mus hais zoo zoo rau koj txiv, seb koj txiv hais li cas. Yog koj txiv tsis kam pab koj tiag tiag no, nej twb muaj kwv tij coob coob ne, koj mus hais seb nej cov kwv tij puas kam tuaj pab koj. Ua li ntawd mas Maiv Nyiaj, cia kuv mus hais kuv txiv tas kuv mam tuaj qhia rau koj na. Koj ua siab ntev tos kuv na los. Txiv, nyob tsev xwb los? Koj los tub, nyob tsev xwb. Txiv, ib ntus no koj ua dab tsi lawm xwb? Kuv tseem nyob xwb ntxawg. Koj mus dab tsi hais txiv os? Kuv txiv, kuv xav koj nrog kuv wb mus tos nyab no. Los, cov nyab twg? Cov Maiv Nyiaj txiv. Ub, thaum twg los Maiv Nyiaj, thaum twg los Maiv Nyiaj xwb. Yog hais tias lwm tus tshiab ces kuv nrog koj mus, ho yog tias Maiv Nyiaj xwb no ces koj yuav los tau kawg mas me ntxawg. Tab sis koj coj mus nyob rau lwm lub teb chaws es koj tsis txhob coj los rau qhov no mog. Kuv txiv, yog li ntawd no koj tsis kam nrog kuv mus los? Kuv tsis mus. Ho yog tias koj tseg tsis tau Maiv Nyiaj es koj yuav yuav nws xwb los yeej tau kawg, tab sis koj yuav tsum coj mus nyob rau lwm lub teb chaws, txhob coj los nyob lub teb chaws no los yog txhob coj los nyob daim av no. Li ntawd mas txiv, kuv rov qab los. Thaum twg los nyuam qub tas li xwb. Tej me nyuam no mas tsis muaj peev xwm mus nrhiav tus tshiab li. Tuav rau nyuam qub tes tas mus lub neej li xwb lauj. Ob, me tub, koj twb hais koj txiv thiab cov kwv tij tag twb tsis muaj leej twg mus. Txawm tias kuv yog koj txiv ntxawm los ntshe kuv yuav mus pab tsis tau koj na, rau qhov koj yeej paub zoo lawm hais tias koj txiv yog ib tug neeg tsis yuav leej twg hais, thiab koj txiv tau hais li cas lawm ces koj txiv yeej yuav ua li koj txiv lub siab xav xwb. Tsis li ntawd, txawm hais tias kuv yuav nrog koj mus tos tau koj tus poj niam rov los nrog koj nyob los ntshe tom ntej no yuav ua rau peb cov kwv tij muaj chaw dub muag thiab yuav ua rau peb cov kwv tij ib tug yuav hais tsis tau ib tug, ib tug yuav tsis mloog ib tug hais, ntshe kuv ua koj txiv ntxawm los kuv yuav mus pab tsis tau koj na me tub na. Txiv ntxawm, kuv twb tsis tshuav leej twg lawm thiab, kuv twb hais lawv tas los lawv yeej tsis kam nrog kuv mus li, tshuav koj tib leeg xwb. Kuv thov koj thiab mas, txawm li cas los koj nrog kuv mus xwb os txiv ntxawm. Raws li kuv ua txiv ntxawm lub siab xav na, yog hais tias koj mus yuav dua ib tug tshiab na, txawm koj txiv thiab cov kwv tij lawv tsis pab los kuv twb yog koj txiv ntxawm, kuv yeej yuav tsum nres koj lub uas nim no rooj tshoob rooj kos kom tiav xwb. Tiam sis yog tias cuaj kaum los koj yuav mus yuav tus qub no xwb ces hais rau koj na, koj tsis tas yuav tuaj sab laj rau kuv ua txiv ntxawm li, txawm koj yuav tuaj sab laj rau kuv los ntshe kuv yuav pab tsis tau koj dab tsi na me tub na. Kuv thov koj los mas txiv ntxawm. Me tub, yog tias Koj yuav hais txog koj tus poj niam qub no xwb ces kuv hais tu tu rau koj tias kuv yuav pab tsis tau koj na, es koj tsis tas yuav hais ntxiv li lawm. Qheb na no na. Tso mus saum yog ua cas lauj. Tag na, qheb no na. Sawv daws saib na. Kuv noj tag nrho no na. Qab kawg. Noj kiag lawm kom ib na, noj tag nrho li na. Noj tag nrho li na. Txhob tu siab na, no mas kuv khaws kiag tag nrho na. Cas haib tshaj plaws no kuv yeej tshaj li. Siab tag nrho. Siab tag nrho na. Qe puas. Qe puas. Qe puas siab tag nrho no. Tag no tag qheb na. Tag mas kuv qheb no na. Qheb os. Rau kom tau. Kom ib na, kuv noj tag nrho no na. Kuv them qhov no xwb na. Cib tim no noj kiag. Peb tau nrho. Peb no kuv noj kiag. Koj los Ntxawg? Ua tsis li cas, kuv sawv xwb. Ntxawg, peb hnub no tsis pom koj tuaj, koj mus dab tsi lawm na? Twb yog peb hnub no kuv mus saib me nyuam tais, tus tij tsis khoom tuaj xwb. Los, Ntxawg, koj coj mus saib koj poj niam me nyuam, cas koj tsis hais kuv ib los na, koj tsis paub tias kuv tos koj no los? Ci, qhov kuv tuaj no, kuv tuaj hais qhia rau koj paub hais tias kuv yuav rov qab mus tos poj niam thiab me nyuam nkawd los nrog kuv nyob. Koj kom sib mus nrhiav tus koj hlub thiab nws hlub koj na. Ntxawg, koj tsis yuav mus tos koj poj niam me nyuam los nrog koj nyob, koj tsis tuaj dag kuv ua dab tsi, koj tsis paub tias kuv mob siab no los? Ci, kuv thov txim os. Me Nyiaj, nyob no saib mam kom zoo na. Koj tso siab rau kuv, nco ntsoov hais tias kuv nyob tos koj na. Txawm tias kuv mus deb los kuv lub siab yeej nyob nrog nraim koj. Kuv los ib yam thiab. Kuv mus lawm na. Ntxawg. Muaj dab tsi na? Mus mas, rau siab hauj lwm na. Nyob no saib mam kom zoo na. Kuv mus lawm. Peb ua thaib ntawd, koj kom kuv qiv nyiaj rau nws ntawd, nws lub tsev twg yog? Tsev ntawd ne. Lub tsev no los? Niag ntawd tiag, niag zaum ntawd tiag. Hnub ib nws tias nws mam them no nws tsis them wb na. Wb sim mus hais kiag tom tsev soj. Sim mus saib. Tsis paub a, yog nws mus dab tsi a? Koj tsis pom nws pas tas nws qhuav zaum zaum no nws nkag kiag hauv tsev a? Yog li ntawd neb nrhiav nws muaj dab tsi no? Tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv hais no rau koj xwb los. Thiab laj tshuav wb nqe xwb. Ua, luag tus tub ntawm na yog ib tug neeg tsim txiaj na, yeej tsis lam tshuav neeg nqe ib zaug li os, luag muaj nyiaj ntau li ntau los siv na, tshuav neeg nqe tau li cas na? Kuv hais no rau koj xwb mas, saib koj puas them xwb, yog koj tsis them ces saib koj coj Ceeb Laj mus nyob qhov twg xwb. Thiab laj tshuav wb 6,000 nyiaj ntawd. Koj yuav them tsis them, tsis them ces koj coj Ceeb Laj mus nyob kom deb deb. Yog koj them los them mas. No, li no xwb ces twb tsis muaj teeb meem los mas. Koj niam, koj muab nyiaj tsis rau lawv na, tub mus txais lawv nyiaj los ua dab tsi na? Ntshe muab nyiaj tseg rau nws xwb, ntshe nws li yeej tsis tau siv, nws yeej txais li phooj ywg li xwb os. Neb ob niam tub muaj nyiaj kawg yog? Ua cas koj yuav muab ntau mus ntawd koj tsis hais kuv ib los li? Kuv twb zaum ntawd rau koj saib ntsoov na, cas koj tsis muab, koj tsis hais kuv ib los li na? Koj cia li muab dub lus rau lawv xwb na. Lus koj li cas na? Es lawv twb hais kom them ne, tsis them yeej tsis tau li mos, yeej kuj them lawm mos. Es koj mus luab lawv nyiaj lawv tsis, lawv tsis them tsis tau na. Kuv twb zaum ob lub qhov muag hlo cas koj tsis hais kuv lawm? Es twb tsis yog kuv ne, tsis laj mus xwb ne. Neb niam tub muaj nyiaj kawg yog? Neb nyiaj ntau li ntau yuav siv cas los tau tas yog? Kuv tus tub nrog kuv nyob ib sim neej thov koj, koj muab 200 nkaus xwb na. Koj tus 600 phav ces koj muab yog ho tsis kub ntxhov koj li os, twb tsis nug leej twg li. Tau kev twb yog kuv khwv rau koj cia ruas pom tas lub lus xwb los yog neb ob niam tub coj li koj li yog? Txhob hais os, koj niam tsis txawj noj txawj haus li cas na, es koj tej nyiaj niam nyob tas li no los koj twb noj ne, koj twb noj nyiaj kub tas lawm las. Kuv noj kuv tus na, cas ntau.